Ya, dɔ̱ŋ cɛn bä jɛn ɛlɔ̱ŋ kä live. Bi ruac kɛ gua̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔrɛ, cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ. Update in thopä ɛ kui̱ ci tuɔɔk kä South Sudan, rɛy wec kä South Sudan. Jɛn dee update dee thop kɛ kui̱diɛn nɔnɔ. Kuɔt tin diaal lɛ rɔɔdiɛn rɛy wec guamɛ kä South Sudan, go̱r rɔ dee update dee kam yɛ. Kɛ nhiam, kɛn kɔn rɛy lɛr diaal tin jɔɔc jɔɔc dɔ̱ŋ dee kɔn thin. Kɛn kɔn rɛy lɛri, mi ji̱ ram new kä Naath Vision TV. Ya. Mi ji̱ ram new kä Naath Vision TV, go̱r bi subscribe kɛ nhiam. Kä go̱r bi jɛ share kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛɛl. Kä go̱r bi jɛ mat kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r di kɔn tɛm luäk kɔn. Ya. Ya. Kɔ wal tɛm luäk kɔn. Bi ni diaal bikɔ tek information kä mi lɛ rɔɔdɛ kiɛ te lɛ rɔɔdiɛn. Bi lɛ bä kɔ wee kä ni diaal tin go̱r kɛ wee bi lɛ bä. Nɛmɛ jɛn in go̱r wee dee kɔn la lät. Tɛm bä rɔy kɛ kui̱diɛn. Ɛ kui̱ election kä mi ba yuɔr kɛ pay wärɔw kä South Sudan. Mɛ rɛwdɛ, bä ruac kɛ kui̱ tin tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Mɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn, bä ruac kɛ kui̱ ko̱ri diaal tin te rɛy wec kä South Sudan. Diɔ̱k ti bä ruac kɛ kui̱diɛn, kɛn nhiam banɛ jɛ tok kɛ kui̱ election min te rɛy wec kä Ethiopia. Election te rɛy wec kä Ethiopia, election mi yuɔr kɛ kɛ kui̱ ɣöö ba kuany mi new ba jɛ lat kiɛ bi kuäär in jadid in pay ben kiɛ mi ben, bɛ lat bɛ kɛ lat. Inɔnɔ. Mi go̱r kɛ ɣöö dua kuäär in di̱i̱t in te wi̱c rɛy wec kä Ethiopia go̱r kɛ ɣöö dee gɛr te kuäär mi dɔ̱diɛn dee la ben kiɛ dee ruec mi dɔ̱diɛn mi jadid dee la ben. Mɛni kuäär te rɛy wec cuŋ rɔɔdɛ bɔni kɛ ɣöö bɛ kuäär bɛ wä ruecɛ a wä nhiam. Kɛ nhiam cɛ lat ɛlɔ̱ŋ kueth ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ in ɣöö dee kɔn ka̱r ni kɔn dee kɔn kɛ wä ka̱n kɛ ɣöö di yuɔr, bi jɛ ram te kä Ethiopia kä Gambel, Ethiopia kä Jemɛ, Ethiopia kä Metu, guäth diaal ti Nuäär thi̱n Medan Seveni, guäth ɛn gua̱th mi ti Nuäär thi̱n Awasa, gua̱th ti Nuäär thi̱n guäth diaal ti thi̱n Jemɛni, Addis Ababa, bia go̱r wun ɣöö bi wä ba ji̱ moc kɛ duŋ yuɔr kä yuɔr Africa di Ethiopia. Ya. Malo, malo. Mia guɔ bɛl dɔ benä. Nɛmɛ ɛ jɛn in go̱r ni ɣöö bia liŋ, bia lat mi ci lat dɔ̱ŋ bia jɛ la lät. Guäth ni diaal tin jɔɔc jɛn ɣöö guäth in di yuɔr na thi̱n bi cu wä thi̱n. Mɛ dɔ̱diɛn jɛn ɛ min ci tuɔɔk rɛy wec walɛ kɛ South Sudan kɛ tin tuɔɔk rɛy wec kɛ duŋ election mɛ lat kɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ 2026 ɛmɛ ɛn ba yuɔr kɛ pay wärɔw. Nɛmɛ go̱r wut mi cɔal i̱ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ dup kɛ ɣöö bɛ go̱r ɣöö thilɛ election mi ba yuɔr kɛ pay wärɔw mɛ. Ɛ jɛn tekɛ ko̱r diaal ti ki jɛn no̱o̱ŋ ko̱r diaal ki jɛn no̱o̱ŋ rɔlɔ kɛ ɣöö ɛn kumɛ bum ni jɛn ɛ kumɛ mɛn tekɛ SPLA-IO. Ɛlɛ SPLA-IO mi cɛ thil, thil election mi dee yuɔr kä South Sudan. Mi thilɛ SPLA-IO, thilɛ election mi dee yuɔr kä South Sudan. Dee na cieŋ ɛ thil election. Ko ŋot SPLA-IO wee mi jiɛ cɛ rɔɔd nhial, tëëkɛ ko̱r kɛ ŋu. Ɛ jɛn tëëkɛ ɣöö jɔɔc ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ yieth kɛ SPLA-IO kɛ bɛ SPLA-IO bɛ kulɛ cuɔth. Ko bi SPLA-IO bɛ kulɛ thil power, bɛ kulɛ thil nɛy ti cuŋ rɔɔdiɛn. Ɛlɔ̱ŋ ca jɛ thiec te thiec ca thiec ca jiɔ te ji̱n mi guic yi ro̱l nyuɔnɛ. Guic yi election ba yuɔr. Kɛn a jiɔ immediately ba yuɔr. Ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö run mi cɛ jɔɔc ɣöö cia ɣöö cɛ thil power. Thil nɛy ti ba ɣöö yuɔr kä ba yuɔr jɛ kä ɛn kiɛ ɣöö ya. Nɛmɛ, ɛ kɛn te ŋuan te lätdɛ kiɛ tekɛ cap diaal te la̱t kɛ teni kiɛ lät te ŋuan kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö SPLA-IO bɛ jak kɛ ɣöö ba weak. Bɛ SPLA-IO bɛ cu thil power. Bɛ SPLA-IO bɛ cu thil buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi SPLA-IO bi ji̱ kɛ bä bikɛ däk piny. Bɛ thil SPLA-IO mi ŋot thi̱n, bi te ni kua̱r kɛ thi̱n nhial. Kä kumɛ kɛɛliw mi te ni kua̱r nhial thi̱n thilɛ dec kä thilɛ nɛy ti kɔŋ tris piny. Lɛ kumɛ nɔmɔ la filɛ kiɛ ca wee wä nhiam, gua̱th in go̱r kɛ ɣöö dee kumɛ nɔmɔ dee cop. Mission ɛmɛ ɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ ɛ nyɔk, ti kɔn kɛ party ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti jɔɔc ɣöö lɛ rɔɔdiɛn ti kɔn kɛ SSOA, Tëë rɛy South Sudan. Thilɛ boc kɛn kɔn boc dee mi liŋ ɣöö ci thua wec mɛ kɛ kiɛ ci thua nɔmɔ lɛl ni kiɛ ci thua nɔmɔ lɛl ni. Kiɛ ca nɛy ti la te kua̱r kä thua ca kɛ yɛn kiɛ ca nɔmɔ lɛl ni. Reason in ca lɛl kɛ nɔnɔ kɛn kɛ minority. Kä kɔm a go̱r kɛn ci kɛn kɔm Salva Kiir ci kɛn go̱r ɛlɔ̱ŋ, go̱r kɛn kɔm te tian te piny. Kɛ ɣöö go̱r kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ran Minister of Defense, dee ran Minister of Education, ran Minister of Culture, ran Minister of ŋu. Ɛn i̱ minister diaal ti piny tin jɔc te piny tin te piny wut mi cɔal Salva Kiir Mayardit. Ɛ kɛn go̱r kɛ party ti kɔ̱kiɛn tɔni. Nɛmɛ jakɛ party kɔ̱kiɛn kä ɣöö thilɛ jɔw ɛlɔ̱ŋ kɛ party kɔ̱kiɛn kiɛ dee rual ɛlɔ̱ŋ kɛ party kiɛ dee lat kɛ party ti kɔ̱ŋ tin jɔc ti piny. Kɛ ɣöö party rɔ tɔ cikɛ ruac kɛ ɣöö dee kuäär dee go̱r kiɛ dee kuäär la president dee go̱r. SPLA-IO jɛ la target kɛ go̱r ɣöö dee president kiɛ go̱r ɣöö dee regime dee change kiɛ dee ruec ɛn dɔɔ jɔc jɛ ruac kɛ na wun cua Kiir Mayardit. Dee gɛr dee ruec mi niw dee nuŋ dee democratic dee nuŋ. Ɛn dee lo̱k wun cua Salva Kiir Mayardit kɛnɛ board ɛn te kɛɛl kɛ jɛ. Kɛ ɣöö go̱r kɛ nɔ bi kɛn IO bi kɛn dup kɛ ɣöö bɛ thil IO mi wä thil IO cɛ thil election nyɔk kɛ ɣöö di bɛ thil party mi dɔ̱diɛn mi jiɛc rɔɔdɛ mi tuɔɔk ce̱tkɛ SPLA-IO. Nɛmɛ ɛ jɛn go̱o̱r dee la̱r yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ tɔl ɛmɛni mi dɔ̱diɛn ɛ kui̱ wut kɛ mi cɔal ɛ Ŋuɛn Miny Tuil mɛn ci ben ala wali kä Bentiu. Ɛ wut yɛl Ŋuɛn Miny Tuil jɛ ben ala wali kä Bentiu mi dan jɛ kɔn ala wali kä Bentiu mi dan. Ŋäc kɔn tëë cɛ lat mi dan, mi dan ɛ wali kä Bentiu. Mi dan ŋäc kɔn ɣöö cɛ na cuath dueli, cɛ ti ŋuan kɛn ti dueer kɛn cɛ kɛ lat. Thilɛ car ti cɛ lat ti jɔc, thilɛ ŋu, ɛlɔ̱ŋ ram mɛ mi ci kɔn wä guic kɔn kɔn nuɔri ci rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee lor ɛlɔ̱ŋ kiɛ tëë mi jɔc ɛ wuni mi bä bä lat kɛ ɣöö cɛ kɔn lat. Ram mi ci kɔn lat wal kä thil mi ci lat. Pɛri yɛ ram mi kɛn lat kɛ ɣöö ca ji̱ dee nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ni kɛ ɣöö kiɛn lat ŋuɛ̈n ram mi kɛn lat kɛ ɣöö kuac kɛ latdɛ kä kuac kɛ ɣöö bä mɛ bä lɛl i̱ ŋu. Kä ram mi ci lɛt thɔɔl a lat kɛ ɣöö ɛn wut mi cua Ŋuɛn Miny Tuil cɛ lɛt. Cɛ lɛt kɔr wun ni ŋuan lɔ. Thilɛ mi cɛ lat ci lɛtdɛ cɛ bɛ nap a lɔ ɣöö cɛ wut mi cɔal i̱ Gatluak Majök cɛ bi jaw waŋ kɛ duel. Ɛ tëk. Ti ti kɛn diaal mi cu ran kɔn wä guic kɔn wä kɔn nuɔrɛ dee kɔn ŋa̱c in ɣöö nɛ kɔn ci kɛn go̱r bi kɛn kɔn bi nhial a gɔaa kiɛ bi kɛn kɔn kap nhial a gɔaa. Lɛkɛn go̱r wɛy mi dɔ̱ŋ dee kɔn dee kɔn lup piny kɛ jɛ. Mi ci nɛmɛ lo̱ŋ thilɛ tɛth luɔc mi di̱i̱t lo̱ŋ mi dɔ̱ŋ dee kɔn luɔc tɛth lo̱ŋ ca Ŋuɛn Miny Tuil ya luɔc jɔk ca luɔc governor. Kä ŋi̱c kɔn ɣöö tëë cɛ la mëëdan kɛ ŋuni. Nɛmɛ ti ti kɛn go̱r dee kɛ lar yɛ wanɛ mɛni kɛ kui̱ tuɔɔk, kɔn wä kɔn gɔaa lo̱ŋ ay wä wee gɔaa mɛn diaal tëë thi̱n, dee lar wä thilɛ mi la niw mi ci tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kɛn tin te thi̱n wen dee lɛ ma dɔ̱diɛn dee nyɔk mat thi̱n rɛy wec kä Gambela. Mi ji̱ ram te rɛy wec Gambela kiɛ cieŋ rɛy wec Gambela ku jalu mi la ji̱ li lɔŋ bi jalu bi kiɛ piny. Jalu kɛ yuth ni piny. Nɛmɛ ɛ secret go̱o̱r lar yɛ. Ti kɛ mal dee la thank you. Ma dɔ̱diɛn wek ji̱ Jubɛ mi ji̱ ram te kä rɛy wec kä Jubɛ go̱o̱r bi jalu bi tit. Kun tɛm rɛy kɔn a kap kɛ na kä ji̱ rɛy wec kä Jubɛ, nööŋ kɛ na gua̱n tin jɔc ɛ tɛr kɛ ko̱o̱r thi̱n. Ji̱ ŋa̱t duel gɔr ci ji̱ ŋa̱t duel gɔr kä pek naan jɔran kä ba ran kä ram mɔ, ba nööŋ waŋ ko̱o̱r. Mi ci nɛmɛ jɛn lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan tɛm rɛy kɔn ni, ɛn peace ya thi̱n ko ci ji̱ UN ki bi force cikɛ ben, la bi kɛn mal ma ba bi rialikä kɛ ji̱ gaat, cikɛ ben ko ba mal ba jɛ bi guɔ̱ɔ̱r ɛ nyɔk dɔ̱ŋ ba Doctor Machar ba jɛ luny luak jiɛn kä. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn te thi̱n dee lar wä bia tek mal, thank you. Ɛn däman duni cäŋ Kuɔth ila yɛ nuŋ lɛri kä Nath Vision TV. Dee lar wä guɔ̱ɔ̱rä kä lam ka share kɛ video ni tini wä bi YouTube bɛ kɔn kulɛ jak wä banɛ lɛt a gɔaa wä nhiam. Dee lar thank you ci lɔc tɛ. Thank you. Bye bye.